Abarai ao kurwa se kaunti ya Nyamira nigo bagendete guikange na kubwatuka Obokonyi Gochia se Abaorokigwa Besukuru ya Kuura iyo yabwatete umurero emambia yabo litukolie igoro iri gusira Abaorokigwa abo bagenderete n'ekisemi cyabo egati y'abarai baikeranira bo no mu MCA kurwa ewodi yabo Gichora George Murara nabo igo mu MCA kurwa se ewodi yabo Samaro Charles Keganda nabo igo umujumbe o West Mugirango Stephen Mugaka bakorwa chinkwana cyabo nigo aba MCA abo barireira yo Gochia kubwatesia abayibori eryo banyare eryo bamanyenga umuchando oberete abwase bayirire getambukero na wakera buya umuchumbe wa Rugongo Stephen Mugaka asukuru Obokonyi bwaye Gochia se ESUKURU iyo tumaitio molero yo no monto utongia tumaiti nejigwaya ekartoka ndete kubwatie binde binta abantu ba minto abantu bane bakura na abayibori moto erere tubwatie lakini paka tonyora lichi ijibu gonyora toreki ijibu abana bali abamura edomu yabo yaya bali kogendaka na ende nare gusabaiga omwali mwe principal ne board bali gereri na ndonde tate wina kajolete matura sibuna nande turakora fees ivo wango igana lia abantu mwajeta kogenda turi Nyamira no muchumbo yo mukubwa no gorugu George turabwatia mangana makabira atatu nduriko batebi niki toko chikobwati tari bitina tari kinto tagete komanya niki kagenderere take yake ayande mumanye mweshimiwa mangana arakura and I don't like it tuanjire togende Nyamira as a Ministry of Education tumaye koboli na ngekore ngiokorekana Kuurari kwani Kuura na ero murere ochaetekera lituko naende natwarira omogoke marogobe yekiagera obisi yo mochumbo ito West Mugirango omosike Steve ase ogora nerebuya asire skuru ye oetera ase ebiralero biri byababi bikoya naende nerarore buna amasomo agendereire ekiagera akarotwarenga nabo twarora nerebuya abana mbabasa gusieke gw'esukuru bagendeka aseng'inte y'ebiralero omogokone omonene nori buna omochumbo ito abantu bobisi yaye obatumire marogobeye nemeito 52 amarangeti boigo 57 ebitamba boigo